Right, I am. Byrgyrs. Mae lot o bobl yn cadw draw o fyd y byrgyrs, a dwi'n ddrych y byrgyr cyn belled y bod y cig yn dda. Wel, y cig a'r cynhwysion yn ei cyfanrwydd. Does yn byd o'i lef o byrgyrs na selsig. Be da chi'n rhoi iddyn nhw I greu y byrgyr neu selsig sy'n bwysig? Mae plant I gyd yn mwynhau byrgyrs a selsig. Mae yna reswm am hynna. Oherwydd mae'r cig wedi cael ei dorri fyny yn y minser. Felly dydy o ddim fatha mysl calad yn y ceg y plant. Mae o'n hawdd i'w fwyta, hawdd i'w dreulio. A dyna un o'r rheswm am wyau mae plant yn hoffi byrgyrs a selsig. Ac wrth gwrs, allan di roi lot o wahanol flasau gyda'r cig yna, gyda'r mins. Yn sicr. Da ni wedi dewis cig eidion Cymreig. Coch tu hwnt y fan hyn. A dim ond y braster? Dim braster yno. A wedyn mi fedrwch chi ddeud, o ddim wedi golli blas. A dyna lle mae'r cynhwysion wyt ti wedi ddewis yma neu'n dydlu, mae hyn am ddim fwy na wneud fyny am golli unrhyw raster. Felly, I ddechrau, at y briwgig, mae gennym ni bach o powdr curry, mae gennym ni chynnig fach wedyn ni o chutney mango. So mae rhywbeth poeth yn cydfynd efo rhywbeth melus, so mae'na gydbwysedd yn y blas fyna I fewn yn y cig. Mae hwn yn felus iawn, wrth gwrs. Un pwynt dwi'n meddwl ddylan ni drafod efo'r cymysgu fan hyn, dydy, da ni wedi sylweddoli hyn yn hunin yn y ffatri sydd gan ni'n gwneud selsig a byrgyrs, ydy mae'n bwysig pidio gor wneud ar y cig, mae a'i or gymysgio, yep. Oherwydd mae hynny yn wneud bethau i'r maesin a'r i'r protein sydd yn y cig, a mae hynny'n mynd I wneud o'n galed. Felly, cymellad mae cynhwysion yn y cwestiwn, oes, mae eisiau cymysgu nhw, ond y tuedd ydy'n aml iawn I or gymysgu. Felly, cymysgu digon a dim mwy, dyna di gyfrinach. Na ni, achos, a ddim rhaid mewn peiriant, achos ti'n gweld rhai pobl yn neud rhaid mewn prosesydd bwyd, ond mae hwnna'n gweithio'r protein I gyd, ydy? Yndi, yndi. Reit, chydig o pipir. Os ddim eisiau lot o halen, ond mi rawn ni ychydig I fewn, achos... Dyna ni. Nawr te, hwnna fyna, dwi'n credu allan ni gael chwech allan o hwn. Right. Tynnu fe allan, a'i siapio fe. A dyna ni chwech o fyrgyrs bendigedig. Ie. Yep. Gyda jyst rhyw bwys glew o frywgig. Yn union. Rhaid, rhaid ni orffwys draf yn un am eiliad. Nawr, I fynd ar ben y byrgyr fel rhyw fath o relish, mae gennym ni ychydig o mayonnaise, ychydig bach o powdr curry, a wedyn ni zest, hanner y lime, mae lot o flas yn y croen. Rhywbeth da ni'n gwastraffu'n aml iawn, ynddo? Yn union. Ychydig bach o sydd y lime wedyn ni I fewn i'r gymysgedd, a jyst I giro fe. A dyna ni. I fewn i'r salad, da ni'n mynd I dorri'r winwn sy'n coch yma yn reit fan, a fel ti'n gweld, dycha, coch a gwyn. Bendigedig. Edrych yn hyfryd, dydy. Felly mae'r bricyll, cnau, a'r grawnwyn I gyd yn mewn i'r bowlen. Dwi am roi ychydig o sydd lain, a zest y lain mae'n hwn hefyd, ond na'i wneud hwnna ar y funud ola, achos bod hwnna'n acidic, Mi wnaethau ddechrau coginio'r letys, a bydd y letys yn mynd yn llipa. A, da ni'n misio hynny. Da ni'n misio hynny. Nawr, y broblem dwi'n ffindio gyda byrgyrs yw bod gormod o fara. Gyda nhw. Mae'r plant yn gallu byta'r cig, ond mae'r bara wastad yn mynd yn wastad. Y rolin rhydd awr yn yma. Y rolin yn huge. Felly, beth dwi am wneud yw gyda'r bara yma, torri cylchoedd. Wel, dyna syniad gwahanol. Nawr, un. Dau.
ar ei ben, dim gormod. Mae fydda'n rhy gryf. Rhy gryf. Mae'n just touch bach fyna. Gan gofio, wrth gwrs, mae hwn yn mynd I rhedeg ychydig bach, achos bod yn dwy. Top bach ar ei ben. Hwn fyna. Wedyn ni goffin y salad yma. Sydd lime. Dim gormod. Bach o zest. Mae'n edrych yn lliwgar iawn hefyd. Ydy.